Covid aslında hala varlığını sürdürüyor. Covid vakalarının az olduğu izlenimimizin temel nedeni çoğumuz yaşadığımız o öksürük, aksırık, boğaz ağrısı, burun akıntısı gibi sorunların gripten, nezleden kaynaklandığını düşünüp eskisi gibi gidip hemen bir Covid testi yaptırmıyoruz. Emin ol ki bana nezleyim diye gelip influenza RSV antijenine baktırdığımız çoğu insanda Covid testi pozitif çıkıyor. Dolayısıyla piyasada hala Covid var, bunu bilelim. Bunlar hepsi aslında üst solunum yolu virüsleri Çağla. Bir tanesi biraz farklı, RSV. Bu respiratory syncytial virüs dediğimiz virüs, respiratory yani solunum sisteminin yapışkan ve içeriye doğru girme eğiliminde olan derin bir o dokulara ulaşma eğiliminde olan bir virüs bu. Basitçe. Ama daha çok bir çocuk hastalığı virüsü. Yani çocuklar için çok önemli bir virüs. Onlarda bronşiyolit, bronşit, zatürre benzeri ağır tablolara yol açabiliyor. Büyüklerde pek görülmüyordu. Bu sene çocuklar kreşlerden, okullardan ebeveynlerine de taşıdılar. Önce bağışıklığı zayıf olan büyük anneler, büyük babalar yakalandı. Onlar da yetişkin kızlarına, oğullarına, evlatlarına derken pimpon gibi virüs dolaşıyor. RSV böyle. RSV'nin temel sorunu yerleştiği zaman 2-3 hafta, hatta 1 ay, 2 ay kolay kolay yerinden gitmez. O geçmeyen öksürük Baş sebebi o. ve geçmeyen öksürük. Yani geniz akıntısı, yapışkan bir akıntı ve akciğerin hemen hemen tam böyle bronşların ayrıldığı bölgeye doğru yerleşmiş bir trakeit ve bronşit hali ve buna bağlı geçmeyen, özellikle geceleri tekrarlayan, eski tabirle muannit yani inatçı öksürük. Balgam vesaire de çıkmıyor. Bu bayağı bir problem RSV için. Grip daha ağır, influenza. Gerçekten Covid kadar, hatta Covid'den daha ağır şimdi. Çünkü Covid'e karşı hepimiz hemen hemen aşılıyız. Covid'in mutasyonu gücü de azaldı. Hatta bir hekim arkadaşımın esprisiyle ben artık bana gelenlere inşallah nezle değil, grip değil, Covid'sindir diyorum. Çünkü daha hafif seyrediyor. Evet. O kadar. Hele bir de aşısını olduysa. Evet. Grip aşısı olmayanlarda grip virüsü gerçekten paçavraya çevirebiliyor sizi. Halsiz, yorgun, bitkin, boğaz ağrısı, burun akıntısı, onu yaşayanlar çok daha iyi takdir edecekler. Bu o dönemde geçmeyen inatçı öksürük için kendimiz evde bitkisel çözümler kesinlikle yaratabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi grip ve nezle için faydalı bir takım çaylarımız var. Ada çayı ve ekinezya çayı hepimizin bildiği. Hocamızın önerisiyle papatya çayı, nane çayı, zencefil çayı ve tarçın çayı çok iyi geliyor diyorsunuz. Bir de grip ve soğuk algının süresini kısaltabilecek, hızlı iyileşmenizi sağlayacak bir takım bitkiler ve vitaminler var. Bir de bunlara bakalım istiyoruz. Bunlar bir tık daha farklı tabii ki çaylardan. Karamürver, çinko, ekinezya, C ve D vitamini, tabii ki Afrika sardunyası. Bu beşliğe dikkat. Evet. Buraya ilaveleri de yapabiliriz Çağla ama çok güzel girdin. Teşekkürler. Şimdi burada şunu bilmemiz lazım. Eğer influenza ile karşı karşıyaysak, influenza'nın etkinliğini ve iyileşme sürecini kısaltan bir reçete ilacımız var. Oseltamivir var. Dolayısıyla imkanı olan birisinin böyle bir üst solunum yolu problemi halinde bir influenza A, B antijenine, hatta mümkünse RSV antijenine, adenovirüse falan baktırmasında fayda var. Niye? Çünkü niye? Evet. İnfluenza ise ilacı kullanır. Bir kere oseltamivirin yerini hiçbir şey etmez. Nasıl Covid için artık elimizde molnupiravir diye bir ilaç var. İnfluenza için de oseltamivir diye bir ilacımız var. Ama genelde hangi virüs olursa olsun virüsün çoğalmasını, virüse karşı vücudumuzun direncini artıran, çoğalmasını azaltan, dolayısıyla hastalıktan koruyan demesek bile, ki öyle demesek daha doğru, hastalığın semptomlarını, belirtilerini hafifletip hastalığın süresini kısaltan destekler var. Bunların bir numarası bana göre Sambucus nigra. Sambucus nigra karamürverin içindeki mucizevi maddeyi ilk defa yine bir bizim vatandaşımız ama bizden bir süre sonra İsrail'e gidip orada öğretim üyesi olan bir hanımefendimiz, bir İstanbul Rum hanımefendi buldu 1990'lı yılların ortalarında ve önemli bir dergide yayımladı. Şimdi bütün dünyada bu karamürverin içindeki, Sambucus nigra'nın içindeki maddeden oluşturulmuş şuruplar, haplar, vitaminler, takviyeler diyelim daha doğrusu çok yaygın kullanılıyor. Bir tık daha böyle seyrini hafifletiyor. Hem semptomları hafifletir hem süreyi kısaltır. Koruyucu etkisi yok, onu net söyleyelim. Yani ben kış boyunca karamürver alayım, grip virüsü, influenza virüsü benim kapıma gelmesin. Böyle bir saflığı yapmanın bir anlamı yok. Ama burada dikkat etmeniz gereken en az bunun kadar önemli, etkinliği bilimsel olarak kanıtlanmış bir bitkisel destek daha var. Afrika sardunyası. Bunun adı Pelargonium pseudoides. Pelargonium pseudoides ilk kez
Orta Avrupa'da kullanıldı. Özellikle Almanya'da en çok satılan bitkisel üründür. Damla şekli en etkili olan şeklidir. Pelargonium sidoides, yani bunun özlerinden yapılan ekstrelerin de aynı şekilde, hatta bir tık daha fazla Sambucus'tan güçlü bir şekilde bu belirtileri çok ciddi şekilde hafiflettiğini ve iyileşme süresini çok ciddi bir şekilde kısalttığını biliyoruz. Clauba içeren bu özlerden de faydalanmak mümkün. Daha önceden 2000'li yılların başında, 90'lı yıllarda ekinezya çok meşhurdu. Doğru. Ekinezya ve ekinezya. Ekinezya hala iyi performans gösteriyor ama bana göre 3. sıraya düştü. Yani bu 3 bitkisel destekten 1, 2, 3 numara dersek bence 1 numara Pelargonium sidoides'tir, 2 numara Sambucus nigra'dır. 3 numara, evet, 3 numara ancak ekinezya olsun. Vitamin ve minerallere gelince, vitaminlerden ikisi çok önemli Çağla. C ve D vitamini. Biz D vitaminini normalde çok iyi biliyoruz ki bağışıklığımızı güçlendirdiği için yazdan stokluyoruz. 70-80 civarında tutuyoruz. 50'nin altına inmiyoruz. 100'ü geçmiyoruz falan. O zaman daha bağışıklık oluyoruz. Ama şimdi öğrendik ki D vitamini tıpkı C vitamini gibi itfaiye görevi de görebiliyor. Yani benim 50 de olsa, 60 da olsa, 70 de olsa stoklarım, D vitamini stoklarım, grip, nezle, soluk algınlığı, üst solunum yolu enfeksiyonu olduğunuz zaman günde 5000 ünite yetişkinler için, 1000 ünite ergenler ve çocuklar için D vitamini desteği hem semptomları hafifletiyor hem süreyi kısaltıyor. C vitaminine gelince onun zaten ayrıntı tarif gerekmez. Önemi, gücü, şöhretini hepimiz biliyoruz. T hücreleri dediğimiz savaşçı hücreleri, virüsü böyle yakalayıp yok edip yiyen hücreleri diyelim, aktive ediyor. C vitamini bizi aktive ettiği gibi aynı zamanda antikor üretimini de arttırıyor. Dolayısıyla böyle bir durumda hem koruyucu olarak hem de tedavi edici olarak günde 2 defa 500 mg, günde 2 defa 250 mg C vitamini desteği alabiliriz ama destek yerine doğrudan doğruya C vitamini zengini turunçgileri alabilirsek çok daha fazla kazanç çıkarız ve son tavsiyem çinko. Çinko. Yani mineraller içerisinde kış mevsiminde bu tip üst solunum yolu enfeksiyonlarında çinko kadar beceriklisi yok. Eğer güçlü ve etkili bir çinko pastili bulursanız gerçekten çok fayda sağlayabilirsiniz. Ağızdan da kullanabilirsiniz çinko ama pastil formatı çok daha etkili gibi görünüyor. Ve istirahat edilmesi ve beslenmeye özen çok gösterilmesi önemli. de değil mi hocam? Nezle ve gripi yenmenin. Hemen. Çünkü Çağla istirahat nedeni şu. Şöyle Çağla, o zaten vücudumuz bizi aşırı yorgun, aşırı bitkin hale getirmesinin sebebi git dinlen, ben enerjimi bu virüse savaşa harcayayım diyor. Yani enerjini sen kenara koy, bana ver diyor. Dolayısıyla dinlenmezseniz, çalışmaya devam ederseniz vücudunuzun ürettiği enerjiyi virüslere karşı değil, kendi yaptığınız işe kullanıyorsunuz. Virüs de sizin vücudunuza cirit atmaya devam ediyor. Onun için dinleneceğiz, bu şart. Ben mesela bunun dün tersini yaptım. Bende de bazen olabiliyor. Hafif böyle nezle, böyle bir kırgınlığım vardı üzerimde. Ve spor hocamla randevulaşmıştık. Dedim ki gideyim hani biraz ter atarım belki iyi gelir diye. Gittim ter attım. Ben oldum bir bomba. Hocam ne attım ben? Toksin mi attım? Ne attım da bana o kadar iyi geldi? Toksin atmadan endorfin yükledin vücuduna. Yani vücudum hala hasta mı? Kandırıyor muyum kendini yani? iyi hisseden şeyler yükledin. Virüsün gücüyle, miktarıyla bağlı. Belki de çok yani şey giren yok. virüs 500'se ayrı, 5 milyonsa ayrı, 5 trilyonsa ayrı. Aynen. 2, senin gücünle alakalı. Sen zaten genelde çok yoğun egzersiz yapan, bağışıklığını dikkatli bir şekilde izleyen, bağışıklık hatası yapmayan birisin. Dolayısıyla o egzersiz yapmak güzel bir şey, onu söyleyeyim, solunum yolu enfeksiyonlarda ama senin yaptığın gibi değil. Çıkıp yürüyüşler yapmayı bize tavsiye ediyoruz. 30 dakika sabah, 30 dakika akşam hafif yürüyüşler yap. Ama Çağla şiker olmak lazım senin yaptığını yapmak için. Bunu herkese önermemek lazım Çağla. Ama unuttum işte, kafama takılan hasta mıyım, değil miyim, burnum akıyor. Karar Bunları vermedim. düşüneceğime spora odaklandım mesela, çok iyi geldi. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.